أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 19 tarík, 11 mac, 2025. Onorar muúntu hoekkán hotá loire házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé mozlum Rohingya koumoré Mog bagir torfóttun 10 zon foijjonto de asé, Mog bagiye de asé gereftar goijjíl de, bondó gorí aijjíl de, héndilla 10 zon maincóre de asé eri diyé. Héçe de asé becá beci Rohingya koum ziín ziyól hánor mazé rakkíl, Mog bagiye bondi gorí rakkíl, híinoré de asé becá beci zulúm goijjé de, háiti loiti de asé, hána loiyaré de asé becá beci hoctó ókkol diyé de, híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé ziyán Sopro asé, Sopror mazé de asé militari loiyaré de asé, Mog bagi loiyaré de asé becá beci maramari ókkol, becá beci larái ókkol óiye de, héçe de asé Mog bagi ókkol 47 zon foijjonto mout óiye de Mog bagir, híinor babote onorar kessú hotá hoiyúm. Ar de asé militarir torfóttun de asé Cíyampinir mazé de asé 7 din foijjonto larái goijjé de Mog bagi ókkol loiyaré de asé becá beci Mog ókkolor mout óiye de, aró becá beci házar házar Mog ókkolor hóbor ókkol nofar hén. Héçe de asé militari loi becá beci maramari óiye de, híyanor duara becá beci Mog ókkolor mout óiye de, ze becá beci Mog bagi ókkolor hóbor ókkol nái, hé kounsila midiya ókkole lekí diyé de házar. Toi hás gorí de asé Mongdur mazé ar Busidongor mazé de asé din bodin de asé larái ókkoloré baráibo hoiyaré ARSA freedom fighter mujahidin ókkolor torfóttun din bodin de asé hoódde de házar ze honó hálotor mazé de asé ziín Mog bagi ókkol asé, zetodin foijjonto Rohingya koumoré zulúm gorá eri no de, hétodin foijjonto Rohingya koumor mujahidin ókkole ziín ARSA freedom fighter ókkol asé, ar de asé dhoilla dhoilla party ókkol asé, híine de asé din bodin mari aibó hoiyé de, ar de asé din bodin marar mazé táibo hoiyé de, zetodin foijjonto Rohingyaré de asé zat forok goríyaré zulúm goré, hás gorí hétodin foijjonto Arkanor mazé de asé larái solat táibo, honó hálotor mazé larái bondó no óibo hénkiyaré Arkanor ziín mujahidin ókkol asé híinor torfóttun hoiyé. Aró de asé Mog bagi ókkoloré zetodin foijjonto hótom gorí no fare, musolmanor ducmon ókkoloré, hétodin foijjonto Arkanor mazé de asé mujahidin ókkole nizor hókolla buliyaré lori zaibo, hén hoiyé de híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí foila cúrur mazé ziín Mongdur de Busidongor báiyain, mozlum báiyaindóre de asé Mog bagir torfóttun Rohingya koumoré 10 zonoré de asé gereftar goijjé, híinoré de asé eri diyé hoódde híin fúinni, híinoré de asé eri diyé hoódde de házar. Aró hé báiyainde de asé kessú hotá hoiyé de, becá beci onoráttuno hoctó laibo de héndilla kessú hotá. Hána loiyaré becá beci hoctó ókkol diyé, becá beci hána loiyaré de asé Rohingya koum mozlum báiyaindóre Mog bagi dóri felaiyé de híinoré de asé becá beci hoctó ókkol diyé. Ar zodi biyaram de ocúk ókkol ódde óile, hítararé de asé dabai gorá foribó hén hoilé de asé, aró de asé híntu ottú becá beci zulúm zobordosti goittó hoódde Mog bagir torfóttun héndilla zanai de de házar. Aró dhoilla bodhoilla de asé honó boitta nizor zannán basaiyaré raikké de hé báiyainor hák dekíle onoráttu foijjonto sukor faní bái aizagói. Hondilla Mog bagi ókkolore zulúm goijjé de, hondilla Mog bagi ókkole Rohingya koumor báiyaindóre, nojuwan báiyaindóre, murubbi keram ókkolore zulúm goijjé de híin de asé onorá hítarar boyan ókkol fúnile onoráttu zorot zorot gorí de asé sukottún faní zaibói. Hás gorí de asé hé báiyaindóre Allah pake de asé zane niyalaiye. Toi hítaralla buliyaré becá beci onorá Allar hañsé dua goríba. Hé báiyaindóre zane dahái de híyan, hítarar bafmaré hítarar lot fouk ze ze duror mazé asé. Añára acá gorí ziín ziyólottún neilló de báiyain asó, onorá yó Arkanor mujahidin ókkolla dua goríba. Kiyólla hén hoilé onorá Mog bagir zulúm háiyaré neilló, ziín musolmanor mujahidin ókkol asé, ziín onoráre añáráre zulúm gorédde híinor bodola loibolla buliyaré ítara Arkanor mazé larái gorédde, zong gorédde Mog ókkol loi, kafer ókkol loiyaré. Hás gorí Allar hañsé mujahidin ókkolla dua goríba. Toi aró Sopro hoóde zaga híyanor mazé de asé militari loiyaré de asé, Mog bagi loiyaré de asé becá beci maramari óiye de, din bodin de asé maramari óibo de hén hoiyaré de asé militarir kounsila midiya ókkole lekédde de házar. Aró de asé Mog ókkol, ziín Mog bagi ókkol asé, hítarattún 47 zon foijjonto manúic ókkolore de asé mari félaiye militarir torfóttun hén hoódde de házar. Aró militarir torfóttun elan gorédde hondilla hén hoilé, ziín Arkanor mazé Mog bagi asé, Bormar mazé Mog bagi asé, hítara zodi militari sorkar loi zodi mukabela goríbolla aiyédde óile militarir torfóttun de asé din bodin zobordos, ar de asé din bodin de asé becá beci hámla ókkol goríbo, ar de asé drone hámla ókkol goríbo, hawai hámla ókkol goríbo, héniyaré militarir torfóttun elan gorédde de házar. Hás gorí de asé militari loiyaré de asé Mog bagi loiyaré mariyaré tará tará hótom ói zagói, añáráttu tension goríbar, perecani goríbar honó hálot nái. Kiyólla hén hoilé añáráre zulúm goijjíl de héçe bútore de asé zibá militari asé híba de asé añáráre zulúm goijjé, ar de asé ekóno thaimor mazé zibá Mog bagi ducmon bagi asé híba de asé añáráre zulúm gorér, añárar maa boináindóre de asé zulúm gorér, hás gorí Rohingya koumoré dórmor forok gorí aré de asé zulúm gorér. Toi hás gorí de asé ziyán Cíyampini asé híyanor mazé de asé militari loiyaré Mog loiyaré larái ówa mazé de asé 7 din foijjonto lagatar mazé ek kulattár mazé militari loiyaré de asé Mog bagi loiyaré Cíyampini mazé larái ókkol soler hoódde, solar mazé accíl hoódde héndilla kessú hóbor. Becá beci Mog ókkol moijjé hoódde héndilla hóbor. Ar de asé becá beci Mog ókkolor moronor duara de asé Mog bagi ókkole de asé becá beci dómki ókkol far, becá beci dhoóñr ókkol fadde. Ki harone hén hoilé ziín Bormar Miyawadi Rawadi Cíyampini asé elaka híinor mazé de asé militarir torfóttun de asé Mog bagi ókkolore becá beci marer. Ar de asé militari ókkolo morer, militari ókkolo no lekédde, no zanadde héndilla dua. Toi ódde military ókkol morer, military torfóttun de asé híyan no zanar de héndilla wa. Hás gorí ziyán Mongdu Busidong Rasidong asé, híinor mazé de asé din bodin Arakan Salvation Army Rohingya koumor mujahidin, ARSA party ókkole de asé din bodin Mog bagi ókkolore dafaibolla buliyare, already kessú kessú Mog bagi ókkol dár gorí héndilla zana zar. Din bodin de asé nizor hókolla buliyare, nizor zatir right olla buliyare, ARSA mujahidin ókkole ham gorí zar. Ya ki Allah pake kafer ókkolor mukabelattún zita zar mujahidin ókkole sármottún aró zita zaibolla fura koume dua goriba. Hás gorí de asé, din bodin de asé, Rohingya koumore de asé, beca beci aros ókkol gorer, Arakan Salvation Army lla dua goribolla buliyare, ar de asé, beca beci dawot ókkol der, Rohingya koumor zedún party ókkol asé, dhoilla borilla party ókkol, híinor de asé, beca beci dawot ókkol der, ARSA torfóttun. Onora zin oinno partyr báiyain asó, dawotoré kobul goriba buli aca gorí, ettefak óiyare de asé, Rohingya koumor hókolla buliyare, Rohingya zatir right olla buliyare ham goriba buli aca gorí, Arkanor mazé mosjid madarasa bondo gorí failde híinore kúlibolla buliyare, Arkanor mazé ehón foijjonto musolmanor dormore forok gorí zulum goredde híinor bodolare onora ettefak óiyare loiba buli añára aca gorí. Hás gorí de asé din bodin de asé Rohingya koum dhoilla borilla decor mazé Malaysia, Indonesia, Thailand or mazé aito saádde héndilla Rohingya koumor zin dalal ókkol asé, zin dhahait ókkol asé, sur ókkol, híinore de asé Bangladecor sorkaror torfóttun de asé tarare úciyari gorí diye de zana zar. Beca beci ar dalal ókkolore de asé dóredde, greftar goredde héndilla dehá zar. Hás gorí Bangladecor sorkarore añára cúkuriya zanai, añárar koumor bútore kessú dalal asé, ar de asé estániyo maincór bútore kessú dalal miyare de asé Rohingya koumor izzot loiyare kéladde, Rohingya koumor jan loiyare kéladde héndilla manúic híinore greftar goródde, onora dóri felódde híinolla buli onorare beca beci cúkuriya zanai, ítara sóhi sóhi dalal óiye de óile eri. Toi hás gorí de asé aró din bodin de asé Bangladecor sorkare añárar Rohingya koumore de asé hefazotor sáñte ar de asé Arkanor mujahidin ókkolore de asé support goredde dehá zar, alhamdulillah. Beca beci Rohingya koume dua goriba, hás gorí de asé onora ulda attack goriyare no aiba, farodde óile Bangladecor sorkarolla sob somoi Allar hañsé dua goriba, Allaye kiya tarar sóhi gán buzibolla toufik diye, sármettún aró sóhi gán buzibolla Allaye tarar dilor mazé toufik douk, Allaye tarar dilor mazé hedayot nosib gorouk, Allar hañsé dua goriba. Incállah, summa incállah, Allah pakor hókum loiyare, ar zodi Allaye rahám goijjé de óile, incállah, añárar mujahidin ókkolor mehénnotor duara añára zoldi de zoldi Arkanor mazé zai fariyum buli aca gorí. Toi de asé Rohingya koum ze zeçé zeçé asé, foitte zone de asé jihador muhábbot dilor mazé mozbutor sáñte rakiyum, nizor imanore mozbutor sáñte rakiyum. Allah pake añárar Rohingya koum ze zeçé asé, foitte zone de asé Arkanor mazé zaiyare nizor maa boinor bodol loi faribólla, nizor hókolla de asé jan di faribólla, Arkanor mazé Islamore kayem gorí faribólla de asé, foittek zonore de asé Arkanor mazé jihad gorí faribólla kobul gorouk. Ar hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.